Faafeiloai atu i le mafuta mai o le atunuu, uo ma aumea mamae, paaga masani o le tatou TV Samoa. E gata i lea o le mamalu o le atunuu, fea lava se tafa o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai lo tatou polokalame, e fiafia lava le agaga e faafeiloai. O tatou tama ma tina matutua ua pulapula lagoto le soifua, o lo o fai pea le faiva o le po o le fala ma tapuaia ia galuega e feagai mo si o tatou atunuu, aemaise o tatou aiga. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faafalelemalu, faanonomanu, aua manuia o Samoa. Matou te faatalofa ma le agaga fiafia. Malo le pale, malo foi le onosai, malo le folau i lenei aso i feau ma galuega. Ia, e faafeiloai foi nisi o uo ma paaga o le tatou TV Samoa ma momoli le agaga o le faafetai ona o le latou foi tuualalo i le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Ia, o le fautua, ia, o le tuualalo ina ia faaleleia lautele le tatou polokalame. Faafetai, faafetai le mafuta mai. Ia, e i ai foi nisi o komeni e faale manuia foi i le vaai, ia, talitonu e faaali lava le finagalo o le tagata. Ia, leaga o le olaga lava ia e o lua mea lelei ma mea leaga. Ou te faatalofa foi i se tasi o au uo ua leva ma le toe feiloai, ma feiloai i le aso ananafi i le lotu o le Toetu, ia, le uso ia Toai Kaisa, ia ma le faletua ia Sina ma le nofo a alo. Faafetai ua maua le avanoa, ua avea foi le faamanatuina o le Toetu o le tatou Alii Faaola manumalo ua tatou toe feiloai ai. Faatalofa atu i si au uo ia Tupai Finai, ia, o lo o le o atoatoa foi le malosi, ua leva foi le toe feiloai, ia e moi lava talanoa i luga o telefoni, ae faafetai o lo o maua pea le soifua maloloina e lau fetalaiga Tupai. Ia le gata i lea o le afioga foi ia Leaula, le tofa ia Leaula Tenari, ia, tasi foi o tamalii ua lauiloa foi i totonu o LA, ia lana ia foi faasoa. Faatalofa atu ma le agaga fiafia. Lau Afioga i le Tiakono Toeaina, le uso ia Faligaipupu Taavao, ia, malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia, o tatou polokalame e masani lava ona amata i le i asiasiga i maota gasegase. Manatu lea, ia ave se asiasiga, le gata i maota gasegase, ia a o maota ma laoa. O ai lava o lo o maua i mafatiaga o le tino, ia e fia taina se pese, momoli atu ai alofaaga o le tatou TV Samoa mo outou uma lava. Tatalo pea, ia, i le Atua, o le Atua e faamalologa, ia, ina ia toe maua le malosi, maua ai le mafutaga ma nai fanau aemaise o aiga, ia ma aemaise o Ekalesia o lo o galulue ai. Pese le mo outou uma lava e momoli ai alofaaga o le TV Samoa, o si lau faafofoga. Don't go away. We'll be back after this. O se fatu e ola i lou mafaufau, Pei se vai e. E fiafia foi e faailoa atu i le mamalu o le tatou atunuu o lea ua mafuta mai le tatou tusitala mai Samoa, le Peresetene foi o le Media Samoa, le Afioga i le Tausala ia Lagi Kelesoma, ia aua lava le taulogologo foi i lenei aso, aua le faafofoga a le atunuu. Faatalofa atu ma le agaga fiafia, Lagi, malo le soifua i lau Afioga i lenei foi aso. Ia, tatou taufai femaloai Tuilaepa. Talosia na e maua i lena itu o le vai le malosi, ia viia ai foi le alofa o Ieova e mafai ona tatou toe faatasi i lenei itula. E moni lava o lea o lo o tau faaulu mai foi gautaga folifoli timuga o le aso, ia o lo o faapena ona sologa lelei mea uma i inei i Samoa. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o lo o faapena ona maua le tatou polokalame i lenei itula. Malo faafetai. Lagi, ia, o le a ta o sao le ta polokalame ona o le tatou taimi. Se aumai lava sou finagalo i faamasinoga foi i lenei aso faamolemole, aua le faafofoga a le atunuu. Ia, lelei, mataulia o lea sa holiday nei Samoa i le, i le a foi nei, i le, i le, i le, i le Easter. Ia, o lea la faatoa amata ia tapenaga foi o lenei vaiaso. Ia, o le aso lava ia, le aso lua lava ia o le aso lena mo faamasinoga foi ia faaitumalo, po o le District Court. O le tele la o mataupu na faapena ona folasia i luma o le faamasinoga i le aso ina toe tolo uma, mataulia foi toe fetuunai taimi ma aso faapena i le tele o faamasinoga. Ma e leai la se update foi lele po o a ni mataupu sa faapena ona tagofia e le faamasinoga i le aso. O le faamasinoga maualuga lava ia, o le aso Gafua lava lea e tele ina maua ai tatou lipoti ona o le aso Gafua, ia e tele na valaau ai le tele o mataupu tuga foi i luma o le faamasinoga maualuga. Ia, o le aso lua ai o le faamasinoga o le faaitumalo po o le District Court. Ia, o le tele o mataupu i le aso na ona valaau lava ma toe tolopo, toe fetuunai aso e toe valaauina ai, valaauina ai. A o le tele o mataupu, mataupu ua mai foi le i le vaiaso talu ai, o le faatulagaina lava lea o taimi. Ia, o le tulaga lea o talosaga a leoleo e tuu atu se taimi se i tau faamaea ai ia ona tuufaatasia ia le tele o moliaga foi lea faataga i e ua molia. Ia, o le tulaga la lena sa i ai le aso, ou te iloa se lipoti o le tatou faamasinoga ia faatoa mafai ona maua atu se aotelega i le vaiaso fou. Faafetai. Lagi, ia, e a mai le faamanatuina o le maliu ma le toe tu manumalo o Keriso i si o tatou atunuu i le aso ananafi. Ea, e. I faalapotopotoga eseese foi lea i totonu o Samoa, faapena ona faatino a latou polokalame. E aofia ai la gauta foi i le mea o lo o faapena ona taofia ai le tele o le au soligatula, solitulafono. Sa faapena foi ona tuufaatasia a latou polokalame. Ia peitai o se lipoti foi lea lata mai i le Ofisa o Leoleo e ui i le tulaga sologa lelei, ia ae na matauina ma le faanoanoa ia nisi foi o maliu tuga na tulai mai i le weekend lava lenei o le aso maliu. Ia, o se tasi o faalavelave matuia, ia lea na maliu ai ia se tinā mai le nuu o Falelauniu. O lo o tulaga taimi nei la ua molia ia le toalua o lea tamaitai i le maliu o le o le tinā lea e tusa ai la ma mau mai le Ofisa o Leoleo o le mataupu na tulai mai le vaiaso tuanai, pei na faaoolima ai ia ia ifo nei ia ia le alii i lona i lona toalua ma faapena ona tuuina atu le tinā i le i le maota gasegase i Motootua. Peitai, ia ona o le tuga o Manua, o lea na oo ai lava le maliu o le tinā i le weekend. O le taimi nei, ua molia ia le ia le alii lea i le moliaga o le umi e inu o se aupiga malosi. O le isi moliaga o le tulaga foi lea o le faaoo mai o tuga. Ia ma le moliaga o le moliaga la lea tulou, ona o lo o taofia o ia i lalo o le vaaiga a leoleo, talia ai foi le aso e tulai ai i luma o le faamasinoga. O le isi mataupu tuga na teie foi le atunuu, o se o le maliu na tulai mai, faalavelave na tulai mai i le afioaga o Saleimoa, o se teineitiiti 14 tausaga, ia e maua atu e lona aiga, ua mulue i totonu o le fale. Tulaga tusa ai ma mau a leoleo, o lenei tamaitai, e i ai ona manaoga foi lea i disabilities, i ni disabilities foi lea o le ua maliu. Ma o le taimi nei o lo o faaauau ia suesuega a leoleo i lea foi faalavelave. Ma o se faalavelave foi lea faateia ai le atunuu ona o le tulaga ua oo foi lele i ai. A o lo o taofia la i le taimi nei se tasi o le aiga e close i le aiga o lo o foi lele masalomia i o ia lea na faaoina ia le maliu i lea foi teineitiiti 14 tausaga. Ia ma le tatou faalavelave mulimuli, tulaga i foi Saleimoa, ia o lo o aafia ai se alii foi e 27 tausaga. Faapea foi lea ua maliu ona i manua lava na faaoina ia ia te ia. Ia o le taimi nei o lo o faagasolo suesuega i lea tulaga. Ae o tulaga mataupu foi e faapenei o le maliu o se tasi o ia lava ni manua foi lea na faatino lava ia, ia e faigata ona talanoa i ai ona e i ai Tulafono foi e taofia ai le faasalalauina faalauaitele o tulaga faapena. A o le taimi nei o lo o suesue foi e leoleo ia le mafuaaga o le maliu o lea foi tamaiti, lea foi alii 27 tausaga, ia ae faapea o se alii mai le afioaga o Toamua, ia ae maopou i Saleimoa. Ia o faalavelave tetele la na e tolu e pei e faateia ai le atunuu ona o lenei o le e agai atu le atunuu foi lele i le faamanatuina o le aso maliu ia ma le toe tu, ia ae faalogoina loa e fai lava si matuia o tulaga o i ai ia faalavelave nei e tolu i le weekend. O faalavelave uma nei, ia e i ai se sootaga, e eseese uma taimi na tupu ai ia ma nofoaga foi sa tupu ai, ia ae o le weekend e tulai uma mai ai. Ia a faapena foi ona sauni ia Samoa e tali le toe tu mai o le tatou faaola. Wow. Ma o lo o faaauau pea la suesuega a leoleo i mataupu nei e tolu. Lagi, tolu vaiaso talu ai lea na pasi e se taulealea se tama matua i le afioaga o Faleasiu, ae sola le taavale, lea foi sa tatou faasoa ai. Ua maua la le alii lea. Ia, le taimi nei, e toatele i latou foi e tauina mai totonu ma tulaga foi lea faatalatalanoa i le tulaga Ia, o le taimi nei e le maua mai se update i leoleo po o fea ua oo i ai le latou suesuega i la lea mataupu. Ae ua fai lava si le tulaga faanoanoa lena, ua fai lava si alualu i luma faalavelave faapenei totonu si nei tamai atunuu. Sao lelei. A o le mataupu faalavelave E le gata i lea, ia, a o le tulaga foi lea o le tele o faasea ia ma complain foi lea tagata e avatu i le tulaga lea o le gaoi, se i tulou. Totonu lava o tulaga lenei foi lea o le feofeoai ia te ia le lipoti mai le gaoi o lea ma lea mea, ia o lo o faapena foi ona faagasolo i ai suesuega a leoleo. Wow. Ia, Lagi, ua ou faalogo e toafa faamasino fou pe toalima o le Matagaluega o Fanua ma Suafa pe sao au? Ia, e sao lelei. E toafa ia faamasino fou o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e lua alii ia lua tamaitai. O le taimi muamua lenei, talu ona fai le tulaga lea o le tofiaina foi lea o faamasino le Faamasinoga, o le uluai taimi lenei e tusa ai foi ma le folasaga na tuuina i luma o le Faamasinoga, ua sui ai le tulaga foi lea e fili ai i latou mo ia tofiga maualuluga. Aua o le mea sa masani ai, e foi lele apalai lava, na ona apalai lava fai interview, ia po o ai e maua le avanoa. A peitai o le suiga lea ua faatino i lalo e le Pulega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua fai suega. Po o ai lava e suega, ona faatino laia o le suega. O le suega la lena, ia o ai lava e faamanuiaina le suega, e toafia, ia ona omai loa lea e fai le interview. O le interview la lena, lea e fili mai ai la i latou foi lele mo avanoa, aua o le taimi nei e ono avanoa sa faapena ona sailia, peitai, na o le fa lea ua mafai ona faatuina ia avanoa ia e fa. O i latou foi nei ua filifilia, ia e le o lauia e tusa ai foi ma lea tala i le atunuu, o se tasi o i latou o le Afioga ia Peseta Afoa Tiotio, ia o se tasi ua leva ona avea ma Faatonu foi o le Matagaluega foi lea o Fanua a le Malo po o le Land i o le tulaga foi lea o fanua a le Malo i Vaitele. O le isi, o latou uma nei sa avea ma ACEO po o pule lagolago i le tele o Matagaluega a le Malo, o lea ua faamanuiaina uma i le tulaga lenei. O le afioga la ia Lesatele Lape, Peresetene lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o ia lea sa gafa ma le faatautoina o i latou. E tusa la ma le polokalame i lea taeao, ia e le i alu lava le sa i upu foi lea tuusao. Timaiga ma tulaga faapena foi lea i le limataitaiina ai foi latou i le latou galuega. A ia taua ai, ia, e le se galuega faigofie, ae tatau ona fai le galuega ma le lototoa, le fefe, aunoa ma se alofa, aunoa ma se faaituau foi lea i le taimi e faatino ai ona tiute. O le isi vaega na laga e le Satele, mataulia foi tatou e i ai le alagaupu foi lea, ia, e fesili ma faalogo ia muli mai ia mua mai. Ia, ia. A o le tulaga lea e fai ai le taeao lea, e le taliaina e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa la ea faaupuga, o le mau ma le sa. O totonu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, pe fou tagata pe a, e tutoatasi lava o ia i le faiga o lana galuega, which means e independent le faatinoina o lana galuega. Ia. Afai foi le i ai ni lavelave ma ni tulaga faigata o le faia o lana faaiuga, ia, e i ai le avanoa e faasoa ai i se tasi foi o faamasino ua leva ona i ai, a o le faatinoina lava ia o le galuega, ia, o le pitolaau patino la lea i le faamasino. Lea la fai mai ai, e leai se tulaga, a mea e te fesili atu i le faamasino muamua po o le a se faaiuga. O le faaiuga, o le mea patino lava lea a le tamaitai, ia po o le alii faamasino. Ia na faaalia foi le agaga fiafia e latou, tusa ai foi lea ma le faatuatuaga ua tuuina atu, ia ma ua tautino foi la ia i latou, o le a faatino la latou pitolaau i le mea e gata ai lo latou mafai. O le taeao lea sa taitai e le Failautusi Aoao o le Ekalesia Metotisi o le sauniga, ma na ia faaaoga ai le tala foi lea ua lauiloa ia tatou i Samoa ma le atunuu i le ia Solomona le Tupu, ana faaiuga ma mea faapena, aemaise le tala masani foi lea lana faaiuga na fai i fafine e toalua ia sa finau i le pepe. Na luitauina la i latou, po o a latou faaiuga na fai, ia pei o Solomona. Ia i ai le tulaga foi lea to'a le fai o le faaiuga, leai se faaituau, fai le amiotonu ma fai le mea e gata ai lo latou silafia, ma ia tulai mai ni Solomona i totonu o le Faamasinoga Fanua ma Suafa. Ia na faaiu foi la ia o lea vaega i tulaga foi ia agamalie a le Afioga ia Lesa, tusa ai foi ma polokalame masani o lea taeao, ia ma se inugati, faaalia foi le agaga fiafia o aiga, ia aemaise uo, ona o le faatuatuaga ua tuuina atu e le Pulega, ia, tauave e latou ia le faatinoina o latou tiute. Faafetai Lagi. A o ta i ai i Faamasino, o le isi lea galuega tele o le feagai ai o Faamasino ma o suafa o aiga. Ua tele sifi ae ua le iloa a, pe sao au i lena foi vaega o Faamasinoga. Ia, e malie aua e le na tuusao faamatalaga a le Afioga Peresetene, Sa Telerapi Vaai. O lo foi le sa e le se tagata e aloalo faamatalaga. O te pupula mai lava te silo e te tilotilo mai e tuu atu lava faamatalaga tuusao. O le mau a le tae lenei taeao, o le galuega tele lenei a le Faamasinoga e fai, o le o le iloiloina lea aemaise lava suafa sao. Na ia taua ai, o nisi o aiga, ua ova ma le 100 suafa sao o le aiga. E malie la, ona o lea ua toe oo atu i le Faamasinoga e saili po o ai le sao e faia ia le, ia, ia le filifiliga o suafa foi ia Vaimatai. Saili le sao po o ai le sao tonu e faia le pulea ia, e pule le Maota. Saili le sao po o ai le sao tonu e faia faaiuga a le aiga. O, o, o ituaiga vaega la ia, o lea e fai mai ia le saunoaga a le sa, ua tele ai galuega foi lea a le, a le Faamasinoga. Ua o ia aiga ua tai 100 faiga o latou suafa matai, ona toe o atu lea finau i luma o le Faamasinoga. Tusa o le tele, o le, o le upu tuusao na faaaoga e le Afioga Peresetene, ua o mai aiga e sue po o ai le sifi sao le, ona o mai lea sue i luma o le Faamasinoga. Ia ae le alo ai foi le Faamasinoga i le faatinoina o le latou pitolaau. O le isi vaega sa taua e le sa, o le gagana. O le gagana la e le gata i le taimi foi lea e fai molimau tuufofoga, Ia, o molimau tusitusia, ua leai se faaaloalo i le gagana faaaoga, leai se faakerisiano foi le gagana e faaaoga, ae ua faaaoga le gagana foi lea e faaleaga ai tagata. O le mau la le sa, tusa ua o le upu sao lava na faaaoga e le sa, ua faaaoga e tiapolo e latou nei, faaaoga upu nei e fai ai misaga i luma o le faamasinoga. O le isi itu sa agai ai le sa, o le toatele o isi matai e matauina e latou e o atu i le faamasinoga, e matua le malamalama i le tatou tu ma le aga. E malamalama foi i le gagana Samoa, e matua le iloa lava tautatala i le gagana Samoa. A o matai lea e nonofo mai latou, o le matua maoae o suafa pito maualuluga nei o nisi o aiga. O le sa ua soona fai. Ae a o atu la ma mau foi ia faapenei, se ua ola le aiga. Ua manaomia le tagata foi lea e tausia le aiga. O le silasila le sa i ia faaupuga, o se tau faaoleole lea i luma o le faamasinoga. E se tulaga faapena, o lea e i ai tagata o aiga ia vaai mai, e papae tagata ia se i tulou foi lava le paia ma le mamalu, aua o lea e fai asa le tulaga o i ai. Ua ave suafa i tagata foi e le malamalama i le tatou tu ma le aga, le malamalama i le tatou gagana. Ia ona matou omai lea matou faapea, e aofia ai la ma taitai o Malo. Mataulia foi le sau o le sau o le Palemia mai fafo, faalogo atuga, ia ua ave i ai le suafa lea o le itumalo. Absolutely. Mataulia foi le pei ua pei foi lele ua saunoa mai le saa, a lea ua pei ua talie ma talatalanoa totonu o le Maota Faamasino ona o tulaga nei na oo i ai. Ia a lea la na fautua le Afioga i le Peresetene, pe fia sao tou te o atu e sue le sifi, ia tou nofo uta e fai lava le faaiuga o le faamasinoga i le mea e tatau ona agai i ai. E talie foi lele, ae pei ua tautonu lava le faamasinoga o le President i le toatele, ia aemaise le le i leva atu foi ia le ia le tausaga ia le faaiuga o le la tausaga o oko le suafa matai o aiga. Ioe. O ova i le tai 100 ia ia foi o tulaga na sa faaalia foi le sa le tele o le lui o lo o feagai ma i latou faatinoina o le latou pitolaau. Faafetai Lagi. Ia, e tatau ona i ai se vaega foi lele, ese le sao, ese le sifi, a, ia lua ka faapena o se aiga. Faafetai. Lagi ua... Ae moni faamaoni lau saunoaga Lagi ua too much tele le mea lea o o tagata ia, he, tulou lava le gagana. Ua soona lafo solo ia suafa o kāua o aiga i mau tagata e le kau i ai. Ia, anyway, o le declare le, o le a le mea ua oo i ai le dengue fever lea i Samoa? O le aso na aumai ai na aumai ai le faasalalauga a le Matagaluega o Aoga, aua e i ai isi aoga sa tatau ona toe ae i le aso. Peitai lea ua aumai le faasalalauga a le Matagaluega o Aoga, e taofia ai le toe ae o aoga foi lea se i ai se taimi po o le vaiaso fou. Ae o le tulaga lava ia o lea ua declare le dengue fever outbreak i inei i Samoa. Mataulia o Fiti lea na muamuai declare le latou dengue fever ua lua nei vaiaso. Ia lea la faatoa declare Samoa. O le mau la mafuaaga i le tulaga, mai le masina o Ianuari, e 15 ia cases faapena na faamaonia, ae leai se case foi lele ua taofia i le falemai i tulaga foi lele tuga. Peitai, le vaiaso ua tuanai, ia lea na faamaonia ai le maliu o se tamaitiiti 12 tausaga mai le dengue fever. O lenei tamaitiiti e tusa ai ma le faaaliga na aumai e le Pule Sili, na taofia atu i le vaiaso ua tuanai. O le dengue fever foi lea faamaonia lea ua pepesi ma ua afaina ai foi le soifua o sia tamaitiiti. E sili atu ona le ogaoga o foi lea o ona symptoms, ma e lamatia ai foi le soifua o se tagata. Ia lea la ua maliu o le tamaitiiti la lenei, ua tolu nei vaiaso talu ona foi mai Fiti. O lea la e le o iloa po o le mea na aumai i mai Fiti le vaivasi lea aafia ai le tamaitiiti i le dengue fever, po o i na maua ai. O le taimi nei o lo o saili po o fea tonu le originate mai ai le dengue fever. Ae na siliga taliseu taumafaiga a le falemai nei, o lea na vave ai loa ona aveina atu o ia i Niu Sila i le Aso Toonai o le vaiaso talu ai. Ia peitai, na maliu o ia i le Aso Sa, e faamanuiaina ia tulaga uma sa faapena ona auina atu ai o ia i Niu Sila. O lea la ua faamaonia mai la e le Matagaluega le tulaga pepesi ua i ai, lea foi la ua aumai ai ma le declaration lea, ia nofo uta tagata i le outbreak lea ua i ai. O le tulaga taimi la lenei, o lea ua taofia aoga, aumai le faasalalauga, ae se i taugatalia po o le a se isi update e aumai foi la le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia mataulia foi o le dengue fever e le se mai foi le faigofie e lamatia ua i ai foi latou ua maliliu ona o le tulaga lea. A o lapataiga ia e aumai, e tele lava agai i fanau laiti, e i ai tele le aafiaga o i latou, ia lea lava na faamauina i le maliu o le usi foi tamaitiiti i le vaiaso ua tuanai. So o lea la ua toe malolo ai aoga i lenei vaiaso, faatoa toe ae la le vaiaso fou. Ou te iloa o se o le, o le tatou polokalame i le vaiaso fou o le a maua mai se update mai le Matagaluega o le a se tulaga ua oo i ai ia le tulaga o le faamai i le taimi nei. Faafetai lava Lagi faasoa, faafetai. E i ai se isi mea e te fia saunoa i ai Lagi aua le faafofoga a le atunuu? Ia, o le aso le faatoa maea mai le matou feiloaiga foi ma sui o le tatou Samoa Victim Support Group, ia faapena ma le kamupani a le Vodafone. O le o lea faamoemoe o le faailogaina o le 20 tausaga talu ona faavaeina ia le faalapotopotoga lenei o le Toomaga po o le SVSG. Tele la polokalame ua faataatitia e le faalapotopotoga e faatino ai la le latou faamoemoe lenei a ma lea ua amata atu ia Aperila, Me, ia o Iuni la lea e i ai le faamoemoe tele mo polokalame tetele la lenei. O le tulaga sa faaalia i le aso, o le fesoasoani tele lea a le kamupani telefoni a le Vodafone, o lea ua i ai latou polokalame, o lea foi o le a faatino le latou vaega lea e tau o le Nobel Prize. Ia, po o ai o le a faapena ona faamanuiaina i lea tulaga. Ae matau foi, o le faalapotopotoga lenei o Toomaga, o le tele ia o le latou fesoasoani i tinā ma tamaitai foi ia tulaga foi pagatia i totonu o aiga, ae le gata i lea, ia o fanau foi ia ua tiaina se i tulou, fanau foi ia ua afaina i totonu o misaga foi ia po o domestic violence i totonu o aiga, o lea la o lo o tausia i totonu o le nofoaga lea i Tuanaimato. O le taimi nei, e 80 i latou o lo o i ai, ae talu ona faavae mai le faalapotopotoga lenei i le 2005, ua silia ma le 4,000 tamaiti faapena ona i ai i totonu o le polokalame. O nisi o i latou, ia, e maea loa le taimi i totonu o le nofoaga lea, ia, tulaga foi lele la ua fafa ua faigaluega. O nisi o i latou nei na maua pine auro foi lea i le taaloga lenei o siisii mea mamafa. Ou te iloa le, na e tou te silafia se tasi o le tamaitai o feagaiga a Stars, o ia foi na sa pine auro mo Samoa. Ia, a o totonu o le nofoaga lenei o Toomaga, sa faavae mai ai ia lana taumafaiga lenei i le taaloga lenei o le siisii mea mamafa. Ia, o lea la ua faailoa 20 tausaga, e amata la i le vaiaso fou ona faatino nisi o polokalame, a o le taimi nei o lo o faapena ona faagasolo pea polokalame sa tuua mai i le tausaga ua tuanai. Faafetai. Lagi, tasi lava lau fesili lea ona e se tatou update e SOE? Any donations? Ia, o le taimi nei, faailoa mai foi. Taulia le aso 30 le maea, i 29 le maea i le tatou SOE. Ia, o le taimi nei ua 10 ia lima faalapotopotoga, lima ia aiga foi lea la ua tuuina atu a latou talosaga foi ia mo claim ina o latou mea foi ua faaleaogaina e le tisi, taimi foi le pe le pao ma le, a o lo o tatalo pea le avanoa e tapuni nei i le aso 25. Taimi nei la foi ua toe faapena ona sologa lelei ia le tatou faasoa o le eletise, vagana ai e laiti lava ia isi itu ia o lo o totoe, ae o le vaiaso o le weekend na aumai ai le faasalalauga a le EPC, ua faaleaogaina ai le tulaga lea sa i ai o le faasoasoaina o le eletise. Ia, o lea la e tapuni nei la aso 25 ia le tulaga lea foi lele claim ai ia mea foi ia na leaga e aiga. E le gata i lea, o le aso 30 foi, ia o le faagata ai le tulaga foi lea o le aumai o oloa foi ia mai fafo e aunoa ma tiute totogi. O le tulaga la nei, a o le taimi nei ua toe amata ona toe lelei le matou power. E le lava ia le taulaga. Nei lava ia taulaga na pia atoa Vaimauga Faleata. Ua leai, e le Kovaikia ia i tua o Faleata na e le o ola lelei le power. A o lenei lava ia Vaimauga ma le taulaga i Apia, ia lea ua atu pe talosia ia alu e faapea. Malo faafetai, faafetai Lagi le faasoa i lenei aso. Lea ua faafofoga le atunuu. Faafetai le ona o lou taimi faaavanoa, ia aua le tatou polokalame. Talitonu ta te feiloai foi i le vaiaso fou, ia mo nisi foi tala aua le faafofoga mau a Samoa. Ae ia manuia lava toega o lenei vaiaso Lagi, faafetai lava mafuta mai. Ia, faafetai foi malao mai, toe feiloai, soifua. Soifua, faafetai. Mom, please. Don't watch it without me. Okay. Ua faafofoga le atunuu i le faasoa mai a le tamaitai Tusitala. Wow. Ua ese le tulaga lea ua oo i le tatou atunuu, Samoa. Ua na tasi lava le toatele o faamasino ma le tele o le faalavelave. A o lea lava e faapea le faigamalo, E ofo foi au i lenei tama po o lenei taulealea na fai sokia lona toalua. Taimi e faamanatu ai le maliu toetu o le tatou Alii Faaola, ae tupu mai ia mea. Ma le tamaitiiti e 14 tausaga. Alofa le atunuu. E iloa mo le palaai. Ua maoae le mea lea o le faaolima sauaina o tinā ma tamaitai. Le iloa pe maumau Tusi Paia. Faiga olaga faapena. A o le fesili, o fea mea e maua mai ai faga? Faafefea ona faataga faga ia i totonu o aiga? O le fesili lena. Faafefea ona maua ia mea? Ua maoae tele le fualaau faasaina. Pei ua leaga ai faiai o tagata. Ia o le a faasioki lea le toalua ae faafefea ona fanau? E ma, ifo lea o le malosi o drugs malolo. Ae a, koe salamo mulimuli ae ua le aoga. A o le fesili taua lena, o le fesili tele lena po o fea mea mai ia faga. Suafa o aiga. E lau saunoa le tamaitai, ua saunoa le Peresetene o Fanua ma Suafa i le mea lea o le faatauaina o suafa o aiga. Ua tele ina foai suafa o aiga. O isi aiga ua tai tolu sao. Ua le iloa po o ua faasafua foi le suafa foi lea ua ua le iloa po o fea le sao tonu o le aiga. Ma le upu moni lava, e i sao i Samoa, e i sao i Amerika, e i sao i Samoa, e i sao i Niu Sila ma Ausetalia, ae ese foi sao la i Samoa. Ua le iloa po o fea mea, ua le iloa po o fea le sao. Tele le tupe. Ua malo le tamaoaiga i tupe. Malo le tupe. Money is evil. O le alu atu lava o lea, ia, alu atu lava o lea palagi, avatu tupe, ia faasuafa matai. Gau i ai le tofa ma le faautautaga a le itumalo. Ua vaai le seleni, a ua le vaai i le lumanai o aiga, i mea tau suafa, o mea tosina a le atunuu. Ua faafofoga, ua oo lava i palagi. O le a foi le tupu o Peretania, ave i ai le suafa. Ke le fai atu o nisi tulaga, ae tatau ona taofiofi measina a le atunuu. Taofiofi. Ke le faapea atu a mea leaga le tupu o Peretania na ia leaga e fua le tautua a le atunuu. Lea foi na ua afio atu lava le afioga i le Tupu i Samoa, o lona faletua. Ia ua tatau ona mea i lena tulaga. A o isi mea ia e tutupu mai tua. O le uiga o lau tala ua tau ona mea, ua tau ma ono mea i leaga e tele fesoasoani a le Malo tele o Peretania ia Samoa. O ka tau alai mea faapena e logo malie foi i lau faalogo. A o mea ia o le alu atu lea ma le isi, ta te faalogo atu. Suafa mai lea, suafa mai lea, a o suafa tetele o le atunuu. Ia, talo mo Samoa, tele nei mau mea tupu mai. Ua tele nei mau mea tupu mai. A o le o i ai se faigamalo e control ina nei mea. Fai se malologa. Tula me fai sau saasaa pese lea. Ona faaauau lea o le tatou polokalame. Stay tuned. We shall return. E lo'u loto e faanoanoa, e siligia le mafuaaga tautino atu ou te le iloa. O fea afua mai ai nei mea e tutupu, ua vavao ai nei Samoa lo'u atunuu. E la'u Samoa, e la'u Samoa, e o fea ea oe? Ua matimati o la'u gagana, ua leai sou faamoemoe. E tuaa e, tuaa e, se'i toe lagalaga. E toe faamanatu mai ia Samoa o le malamalama. Na faaeaina i le pologa sa i ai ana mua. Talia foi le talalelei o Samoa e faavae i le Atua. Olioli ai nai tuaa ua fai i lagi, a o lelei ua tutupu mai e lota masiasi. E la'u Samoa, e la'u Samoa, e o fea ea oe? Ua matimati o la'u gagana, ua leai sou faamoemoe. E tuaa e, tuaa e, se'i toe lagalaga. E toe faamanatu mai ia Samoa o le malamalama. Le Palemia ma le Malo se'i silasila ane, ina ne'i motu o le afa fai lea ma peau lagavale. O fea e le amiotonu o loo taualaga, faamalamalama ane o loo moomia e ou tagata. E la'u Samoa, e la'u Samoa, e o fea ea oe? Ua matimati o la'u gagana, ua leai sou faamoemoe. E tuaa e, tuaa e, se'i toe lagalaga. E toe faamanatu mai ia Samoa o le. Ia o le vaega nei o le polokalame e masani foi ona faamanuia atu ai aso fanau mamalu o le atunuu. E lua aso fanau ia ua maua mai le tatou polokalame i le aso. O le si ou tuafafine ia Paina Logo, ia, atoa ai lona 75 tausaga i le aso a taeao, e atoa ai lona 75 tausaga. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua sis, ua aulia mai lou 75 tausaga. Ia, e ui ina toe o nai itula, ia ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Tele nei mau tausaga o lou soifua. Ia e le o ni auro po o ni ario pei o le pese a le a le maturua, ia a o se tatalo faafetai i le Atua ua aulia mai lou aso soifua. Happy birthday to you, si ou tuafafine. Ia, maua lou malosi aua le feagai ai ma tatou aiga, ia aemaise o Ekalesia ma galuega o lo o feagai ai. I want to do a shout out to my man Andrew Faalevao of Oxnard. He just turned 5-0 today. 50 tausaga o le soifua o le afioga foi i le Taitaifono o le Ekalesia Malosi i Oxnard, a le FKAS, me o lo o susua le faafeagaiga ia Gafua ma le faletua. Manuia lou aso fanau, Andrew, 50 tausaga. Aumai tala Tusi Paia, 50 tausaga po o le toe faafoouina lena o le malosi pei o le aeto. Ia manuia lou aso fanau, po o nisi tausaga se tele o lou soifua, aua lava le auaunaga aua le Ekalesia, aemaise o le galuega o feagai ai, ia ma le tausiga foi o le tatou aiga. Ia viia le Atua, fai se tatalo i le Atua e ave le agaga faafetai ua aulia mai le tele o nei tausaga. O tala i San Diego, ia e leai lava ni mea o tutupu. O le tau, ia o 100% tau lea ua oo i le 80 lona vevela, ua amata lenei vaiaso. Ia o lea ua sau le sama i totonu o San Diego. Ia Amerika, o lea ua amata ona vela mai, ia ae ou te talitonu ua amata ona malulu Ausetalia ma Niu Sila. Ia na pau ia o nai tala ua maua mo tatou nei aso. Faafetai i le Afioga i le Tamaitai Tusitala ia Lagi, faaavanoaina o ona taimi. Faamalie foi ua le aumai le Afioga ia Aumua ona o nisi o fuafuaga e feagai ma galuega. Ia, a o lea ua ou sau e faataunuu atu le tatou polokalame. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Ia, mo nisi foi tala, aua lau faafofoga Samoa. Afai foi ua le tautamalii, ua i ai foi se gagana ua sala, ia, faamagalo le auaunaga a le TV Samoa. Poto lava le tautai, ae le atoa atu le liu o lona sa. Tatou feiloai i le vaiaso fou, alofa tele mo outou, manuia le vaiaso totoe i feau ma galuega, faasoifua ia lou atunuu pele.